ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam summa ila arba'ati ahsabi Rasulillah wa ila awliya Allah ta'ala wali walidina summa ila silsilatina tariqatu junaidi wa silsilatihim summa ila saykhuna al-Fatihah. Halaman 16. Nah, dan demikian lagi. Saya nyantak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'a bihi wa ulumihi fid dharain amin. Dan demikian lagi jika jatuh najis ke dalam bejana yang penuh berisi air. Najis ini gugur ke dalam bejana atau wadah. Maka disalamkan bejana itu ke dalam air yang banyak. Bejana banyu tadi. Maka ditelek artinya dilihat jika ada muat bejana itu luas sekira-kira jika digerakkan air yang banyak itu niscaya bergerak air yang di dalam bejana itu. Dan lagi berhenti ia di dalam air. Air itu. Sekira-kira jika ada air itu, niscaya berubahlah, hilanglah ubahnya dengan dia. Niscaya jadi sucilah air yang di dalam bejana. Dan jika tiada ia seperti demikian itu, maka tiada sucilah. Inilah hukum yang sampai 2 kulah dengan air. Jadi artinya maksudnya banyu itu bila dalam wadah digugur najis. Lalu diangkatnya wadahnya tadi, dimasukkannya ke dalam wadah yang ganal. Wadah yang ganal. Sekira-kira muat wadahnya tadi. Lalu digarak-garakkannya. Nah, banyunya tadi dalam wadah tadi. Kalau banyu yang di dalam wadah itu bergerak, bercampur dengan banyu yang ada, maka suci. Maka suci banyu tadi. Adapun jika sampai ia 2 kulah dengan banding yang cair. Tali yang kah? Ya ilah. Adapun jika sampai ia 2 kulah dengan benda yang cair, yang lain daripada air, maka tiadalah suci ia dengan dia. Maksudnya jikalau najis itu gugur, benda yang digugurin ini benda cair, lain banyu. Benda cair, minyak misalnya, dengan, nah, minyak ke benda yang cair. Apabila benda cairnya tadi walaupun banyak, nah, maka tetap hukumnya najis. Tetap hukumnya najis. Lain kalau seumpamanya benda cair itu karas, bukat, atau bukat. Misalnya nang kayak pindah bakuan minyak, ada minyak apa minyak? Kayak minyak tanah tuh bako lah. Bako, lalu guguran tahe. Nah, tahe anjing. Misalnya. Wah, kadang ngalang-ngalang lagi najisnya. Diambil, kawah aja diambil. Artinya bila kita mau ambil nih, kawah dikarek nih, yang lainnya kada bergerak, maka tetap suci yang lainnya. Tapi kalau bendanya bergerak berarti cair, nggak minyak lama kan jarang baku. Nah, bila gugur tahe cacak najis. Gugur tahe cacak najis. Adapun apabila jatuh najis ke dalam air yang 2 kulah atau lebih, maka telek ia tiada mengubah najis itu akan air itu. Suci mensucikan jua. Artinya bila banyu itu banyak, bila selama walaupun najis itu ada di dalam banyu, selama najis itu kadang merubah lawan banyu, baunya, rasanya, ingohnya, warnanya,
Bila kada berubah tetap suci. Bila berubah walaupun sedikit tetap najis. Tapi kalau banyunya tadi banyak, keguguran benda yang suci juga, bila berubah mustakmal, kan kata bila berubah mustakmal. Walaupun banyunya 2 kulah, berubahnya mustakmal. Tapi kalau banyunya berubah dengan sendirinya, karena akar banyu, karena ada daun, berubah dengan sendirinya, maka tetap hukumnya suci. Karena sabda Nabi SAW, idza balagal ma'u kullataini lam yahmil. Lam yahmil khubsi. Artinya apabila sampai air itu 2 kulah, tidaklah menerima ia akan najis, yakni menolak ia akan najis. Maka tiadalah najis air itu dengan dia, sama ada itu najis yang baku ataupun cair. Najis yang baku ataupun najis yang cair. Ini ada kalau najis yang bebigian. Kayak tahi misalnya. Bebigian gitu, itu yang baku najisnya. Dan tiada wajib menjauhi daripada najis ketika menggayung daripada air itu sekadar 2 kulah. Hanya harus baginya menggayung pada barang tempat yang dikehendakinya hingga daripada tempat yang hampir dengan tempat najis itu sekalipun. Terus, dan jikalau sak, artinya sak itu artinya ragu-ragu. Sak artinya ragu-ragu. Sak artinya ragu-ragu kita akan air. Adakah air itu sampai 2 kulah atau tidak? Sampai kada banyunya nih 2 kulah atau kada? Yaitu tidak mengapa, karena mengamalkan dengan keadaan air itu suci pada asalnya. Ini ngarannya hukum pandang asal. Nah, kita ini ragu-ragu banyu itu 2 kulah kah kurang kah? 2 kulah kah kurang kah? Maka pandang apa? Pandang asal, suci. Banyu ini benajis kah kadakah? Benajis kah kadakah? Pandang asal, suci. Amun ragu-ragu, kecuali ada bendanya, ada tahi, nyatain najis deh. Jangan disusu-sucikan. Tapi kalau ragu-ragu pandang asal. Pandang asal. Asalnya suci. Sama kita sembahyang, batal kada, batal kada, batal. Tapi kalau kita bakantut kada, bakantut kada, bakantut kada, kada bakantut kada batal. Lain bina sembahyang, mun kayak kita berwudu, aku ini batalkah kadakah, batalkah kadakah, dah kada batal. Pandang asal. Tapi kalau sembahyang, aku ini batal kada, batal kada, belum lagi habis dah batal. Ya sembahyang kada kawake tak? Kada kawake tak, ragu-ragu. Itu ngarannya pandang asal. Kalau orang dalam ilmu tasawuf tuh ada juga pandang asal. Nah, kayak apa contohnya? Orangnya bertato misalnya. Tatonya ini banyak benar. Mun dibuangi sakit. Ya Allah lah, orang bertato nih dibuangi sakit. Mbah napa? Apalagi awak sawakan bertato. Nah, kayak apa sembahyang ya? Maka di dalam hukum fikih bila orang bertato tuh kada sah sembahyang. Alasannya kenapa? Karena banyu kada rasap. Itu alasannya. Alasannya gitu. Tapi kalau di dalam tasawuf kita bertato kada wajib menghilangkan. Karena pandang asal. Tato itu asalnya daripada yang suci juga, yaitu nur Nabi Muhammad. Itu caranya. Jadi bila orang bertato kada usah disuruh dibuangi. Usah dibuangi, menyandak taubat, syukur. Nah, enggak apa? Karena yang menyatakan sah kada sahnya bukan tato. Dalam kita sembahyang nih, yang menentukan sah kada sahnya bukan tato. Tapi yang menentukan sah kada sahnya kekhusukan hati dan kesungguhan inya dalam menggawi ibadah tadi. Terpandang asal tak? Dan jika ada air yang 2 kulah, dan jika ada air yang 2 kulah itu pada 2 tempat,
daripada bumi. Umpamanya di tanah ada kolam, 2 kolam. Bila dikumpulkan 2 kolam nih sampai 2 kolah. Nah, jika ada air 2 kolah itu pada 2 tempat daripada bumi umpamanya, dan ada antara keduanya tempat itu sungai kecil yang terus kepada keduanya. Ini kolam. Nah, ini kada kurang pada 2 kolah, dia kurang pada 2 kolah. Tapi seandainya dikumpulkan 2 kolah, di 2 kolam ini cukup 2 kolah. Ini sekolah misalnya. Tapi ada yang udah kayak ada penghubung lah antara dari kolam ke kolam yang lainnya nih. Nah, walaupun halus banyunya, sesungaian halus. Nah, misalnya tuh yang terus kepada keduanya, dan berhubunglah air yang kedua tempat itu dan jatuh najis ke dalam salah satu daripada keduanya. Sekalinya ada di situ ayam buruk. Ini sekolah 2 kolah nih banyu. Bila dikumpulkan keduanya, ada di antaranya nih mudah kayak basah-basah kayak susungaian halus. Misalnya ada banyunya yang berhubungan lah, kada putus lah. Ternyata di kolam sebelahnya ini ada ayam halus semuanya yang mati, buruk pulang. Buruk pulang. Maka ditilek ada sungai itu. Apa tah? Picak lagi tiada dalam sekira-kira jika digerakkan salah suatu daripada 2 air itu, niscaya tiadalah bergerak air yang kedua dengan gerak yang keras, maka air itu kedua tempat itu najislah. Nah, najislah. Kalau seumpamanya di dalam ini satu kolah aja, ini satu kolah ada susungaian. Nah, susungaian lalu ada najis di situ. Jadi kita gerakkan banyu yang bernajis tadi. Kalau banyu yang bernajis tadi kita gerakkan, yang di sebelah ini tempat juga gerak misalnya, maka najis keduanya. Tapi sebaliknya bila kita gerakkan sebelah ini kada bergerak, walaupun ada sambungan banyunya, tapi sebelah sini kada bergerak, maka hukumnya kada najis sebelah sini aja yang najis. Adapun air yang jatuh ke dalam najis, maka yaitu zahir. Artinya nampak benar nih. Adapun air yang kedua, maka yaitu jadi najis ya sebab berhubung dengan air yang kena najis. Kenapa jadi banyu sebelah itu tempat najis? Karena tak berhubungan lawan banyu yang sudah bernajis. Lalu tempat najis. Sama mudah kayak jukung, kita tuh kayak jukung nih, di ujung jukung nih sebagian basah kalau jukung di ujung situ ada tahe, kita sembahyang di ujung jukung, kenapa sah lah? Ada sah. Kenapa? Karena tempatnya hukumnya bernajis, karena banyu jukung tadi ujung sama ujung berhubungan. Lain kalau kita belapik, lain lagi kisahnya. Nah, dan jika ada sungai itu luas lagi dalam, mana luas mana dalam, sekira-kira jika digerakkan salah suatu daripada keduanya, niscaya bergeraklah air itu nang kedua dengan gerak nang keras, maka air pada 2 tempat itu sucilah ia. Inilah sekalian jika tiada najis itu mengubah, dan jika mengubah najis itu akan sekalian air itu, maka air itu najislah dengan ijma. Maksudnya nang kayak Pak, kolamnya ini kurang pada 2 kolah, ini kurang pada 2 kolah, mau dikumpulkan lebih pada 2 kolah, tapi sungainya ini banyak, ganal. Sungainya ini ganal, kada halus, ini ganal. Artinya beberapa kita menggerakkan, tempat bergerak sini juga misalnya. Tapi kita lihat najis bergerak anak Pak, banyunya itu kada berubah, maka suci. Banyu tadi suci walaupun ada
najis. Tapi kalau seandainya berubah, baunya kan berubah, rasanya kan berubah, warnanya kan berubah, tetap najis. Tapi kalau kada berubah, tetap suci. Lain kalau yang tadi sungainya halus. Sungainya halus. Bila kita gerakkan benar, hanya bergerak. Bila kita kada tapi menggerakkan, kurang geraknya. Berbahaya bahasa kita. Maka tampak najis. Tampak najis. Jadinya membedakan ganal lawan halusnya. Bila ganal, asal banyunya kada berubah, kada najis. Bila halus, walaupun kada berubah, tetap najis. Nah, ini ya tadi. Dan jika ada ubah dengan suatu sifat pada segala sifat 3 sekalipun. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Jadi kita membaca mana Bapak membaca apa Nenek? Kitab Sabilal Muhtadin. Ini warisan Datu Kalampayan. Warisan Datu Kalampayan. Kenapa kita membaca kitab Sidin? Nah, kita membaca kitab Sabilal Muhtadin ini karena kita berisi warisan daripada wali asli Datu Kalampayan. Tanda kita cinta lawan wali, kita baca manakib Sidin. Tanda kita cinta lawan wali nih, baca manakib Sidin, baca kitab Sidin, amalkan ilmu Sidin. Itu tandanya kita cinta wali. Itu tandanya cinta wali. Ini bila kita cinta wali itu sama lawan cinta Rasulullah. Ya Allah. Cinta wali sama lawan hukumnya cinta lawan Rasulullah. Bila cinta lawan wali, cinta lawan Rasulullah. Bila kada katuju lawan wali, berarti kada katuju lawan Rasulullah. Itu tah. Bila kita kada percaya lawan wali, kada percaya lawan Rasulullah. Kada percaya lawan wali, kada percaya lawan Rasulullah. Ujar Nabi, apa ujar Nabi? Ujar Nabi, man aduwu ala waliyi pakat aduwuni, waman aduwuni pakat aduwallah, waman ahabba ala waliyi pakat ahabbani, waman ahabbani kana ahabballah. Nah ya tak, bila orang tuh musuh lawan wali, kada katuju lawan wali, kada percaya lawan wali, berarti sama ujar Nabi kada percaya lawan aku. Bila kada percaya lawan aku, berarti sama kada percaya lawan Allah. Bila orang cinta lawan wali, berarti cinta lawan aku aja Nabi. Bila cinta lawan aku, berarti cinta lawan Allah. Jadi kesimpulannya, bila kita cinta wali itu jangan ngalang-ngalang. Bila percaya lawan wali itu jangan ngalang-ngalang, harus 100%. Ditanggung-tanggung cinta lawan wali, percaya kada wali. Tapi wali kita lah, ini wali kita. Wali kita dalam dunia kuitan. Nah, wali kita dalam dunia kuitan. Wali kita di dalam rohani perguruan kita. Nah, wali kita dalam keilmuan ya yang ada kayak Datu Kalampayan, Datu Sanggul, Guru Sokombol itu wali kita dalam keilmuan. Wali kita dalam rohani ya perguruan. Wali kita dalam alam zahir, alam dunia ya kuitan. Jadi kuitan wali kita, perguruan wali kita. Lah, bila ma'iktirat lawan kuitan, artinya kada katuju lawan kuitan, muarawan kuitan sama ai muaran wali. Kada katuju lawan perguruan sama ai muarawan wali. Kada katuju lawan wali yang lain sama ai juga. Al-Fatihah.